dale, Tomás. Dale, Facu. Afuera. Toco. Eso, me muestro. Bien. Segura. Vamos, vamos, Bien. Bien. Vamos, Facu. Bien, Facu. Bien, igual, bien. Dale otra vez, Tomás. Bien igual. Bien, Tomás, bien. Abrí la cancha, nos damos vuelta, vamos mirando la pelota. Nico, ahí. Dale que va. Dale, Agu. Bien, Josué. Dale, allá. Está grande ese, defensa. Jorge. Cuando llega a marcar al mío, a Matías. Nico. Nico. Dale, adelante. Eso. Dale, Josué, seguilo. Seguilo, Josué. Bien, Tomás. Vamos, Nico, vamos. Dale, Nico. Hacelo correr. No pasa nada. Bien. Afuera, Josué. Dale, Dale, Tuce. Nico. Dale, Nico, Dale, otra vez. Dale, seguilo. Sigo, dale. Eso. Bien, Agu. Mandala, hacelo correr. Bien, Enzo, bien. Sí, Bien matado, Nico, llegás, Nico. Por arriba. Ay, dale otra vez, no pasa nada. Tranquilo, Facundo, dale de vuelta. Volvemos, Facundo. La marca. Arriba, dale, Agu. Parece que la pelota está pasada de alguien. Fíjate que sí. Fíjate el golpe. Es sustantivo masculino. ¡Dale! ¡Seguilo, Tomás! Ahí vienen los bomberos. Dale, Nico. Viene a bombear, Dieguito, ten cuidado. Dale, Nico, atrás de él, no, Nico. Sí. Bueno, ahora se nota Excelente. Dale. Eso, la segunda pelota, dale, eso. Dale. Dale que lo comiste, dale que lo comés. Danilo. Dale. La marca, dale. Josué. Habla ahí. Bien. ¡Ese! ¿De quién? Salí ahí. No te atrevas. ¡Vamos, Nico! Dale. Dale, Facu, dale. Bien metido. ¡Vamos, Facu, vamos! Vamos. Bien, Facu, dale, pegue. Dale. Dale que lo comiste, Facu, dale. Bien. Dale ese. Dale, rápido. Llegá, Facundo, con el otro. Dale, Facundo. Llegá, Facundo. Recuperaste, tú. Recupera.
Enzo. Nico, ahí. Marcamos del lado del arco. Dale. Solo gana, che. Mandalo de una, ¡Falta! ¡Lo empuja! ¡Lo saca de arriba, muchachos! Dale, Facundo, dale. Dale, Nico, dale un poquito más, Nico, dale. Un poquito más, dale. Eso, dale. No empecemos temprano, que no nos necesitan. Eso, dale, Nico, adelante, Nico. ¡Se va, Tomás! Nico. Dale. Ya, Luca. Luca! Dale, vení, Nico, vení. Dale. Jorge. ¡Lucha, Jorge! Nico, siempre de frente, Nico, no te des vuelta antes. Tiene más piernas que yo. Dale. ¡Ay, se abre el Seche! Bien, dale, Nico, dale, metete. Ahí voy, dale. Bien. Dale. ¡Ay, pobrecito! ¡Es chico! Se quiere, tocando, dale. Dale, Facundo. ¡La espalda! ¡Márcalo! Bien, todo, bien. Nico, tenemos que llegar. Dale, tenés que llegar. ¡Ojo, 4! Bien. Vení, Nico, dale. Abrí la cancha, vení. Adelante él, Facundo. Adelante él, Facundo. Bien, Enzo. Ahí está. Goli, le puse gorro a Matías ahí. Bien. Dale, Nico. Dale, ese. Bueno. Seguimos, Ezequiel. Habla la mano. Que no entre, Facundo. Dale. Ahí va, vamos, síganla, chiquilines. ¡Pasalo, Tomás, pasalo! ¡Bien! ¡Tommy! ¡Tommy! Dale, Nico, acá. Dale, venite, Facundo. Bien golpeado, bien. Bien golpeado. ¿Qué onda? Dale. Que lo frenamos, Adriana. Dale, Facundo. ¿La vieron, no? ¿Vieron cómo van a todas divididas, no? Vamos a dar la hora ahí. Dale. Dale fuerte. ¡Bien, Agu!
Dale, dale, dale. Bien, bien, igual otra vez. Otra. Otra. Hacen rápido, Arriba, Ulises. ¡Ay, lo tiró! Vamos, vale, vamos, vale. Dale un mate, Rodrigo. Dale un mate. ¿No fumas? Vamos, Ulises, dale. Suena como una piedra. Acaba de pasar de... Marcalo atrás, Facu. Bien, Josué. Tuya, Jorge. Bien. Vení, Facundo. Nico. Date vuelta, Nico. Dale, dale, que va. Dale, No, que está duraza la pelota. Arriba nunca va a ganar. Que no gire, dale. Eso, dale. Dale, Abu. Dale, Facu, ahí. Dale, Nico. Bien, Nico, bien. Otra vez. Como en la práctica, Nico. Dale, vamos. Dale. Matías, prendete. Bien, vamos. Dale, Facundo, prendete. Dale, que no salga, dale. Volvé. Tranquilo, Mati. Volvé ese. Bien, Luquita. ¡Métela adentro! Seguila. Dale. Nico. Bien, síguete. Ahí va. ¡Vamos! ¡Mira, no se malo, ¡Ando! ¡Puedes parar y volver para atrás! ¡Pero que no se cobra! ¡No se puede volver para atrás! Dale, José. Dale, sigan. Sigan sin falta. Bien, dale, Nico, prendete. Tremenda falta fue. ¡No se tampoco, se cobra! Ya, Nico, dale arriba. Eso. ¡Mira que se labura toda la semana, papá! Nico. Bien, Mandala. a fútbol, vamos. Dale, toma de vuelta, dale. Afuera, Eso. Arriba. Acá un poco más, Ezequiel. ¡Niño al piso! Dale pase, Facundo. Encaralo, Ezequiel. Está pintado. Eso es amarilla, acá y a la china. Bien, ¡Hala! Mira, la quiero. ¡Eso! ¡Por atrás, dale! Mira que duro. dale, si querés. Te gusta dar a largo. Queda ahí, chiquilines. ¡Cabeza, Nico! ¿Qué es lo que pensás? Dale. Dale, Mati, dale. ¡Sacamos, Luca! Facu, miramos el 4 también. ¡Falta! Dale, Ezequiel. Nico, baja un poquito. Jorge, dale, Jorge, el área es tuya. Jorge, hablale.
Tocalo, Nico. Adelante, ahí. Ahí, Nico. No, no saca eso. Ay. Bien, bien puesta, hijo, bien, bien, bien. Jorge. Dale, Jorge, que es tuya. No, es de nadie. Oiga, no, anda a buscar la marca. Dale a nosotros. Vas. Demasiado, la verdad. Eso ya está. Ya está demasiado, ¿no? Hay que leer la jugada, Nico. Ahí, muchacho. Ahí, en un último minuto. No sé, pero sí, tranquilo. Ganá. Un vino, ¿querés? Solo que Un vino, pensar. un vino acá atrás, dedicado. Dale. Falta la de Gonchi de plata. La marca. Ya termina mi tiempo. ¿Por qué no se vienen para acá? ¿La quién? La marca. Ya me lo dijeron 2 veces, ¿viste? Sí, ya voy. Ahí. 2 veces no lo quiero. Subile. José. ¡Ay, ya! ¡Saquemos! ¡Cancha! ¡Falta contra el más chiquito! Facundo. Pasalo. No la duermas tanto, Nico. ¡Dale, Nico, márcalo! ¡Vamos, Enzo! ¡Bien! ¡Dale! ¡Dale, Nico! Lancha. A todos van con la pierna arriba, vos. Van a sacar corriendo. Ahí tiraste. No quede. ¡Eso! Ah, lugar para el negro. ¡Eso! Ezequiel, dale, Ezequiel. Nico, aparece por atrás, dale. ¡Dale, Nico! Hay que mandarla, dale. No puede pensar todo. Bien, ese. Dale otra vez, dale, hay que apurarlo, dale. Dale. ¡Dale, tuya! Jorge, tranqui, Jorge. Abrí la cancha, Tommy. Abrí, Facu. Dale, Ezequiel. Vamos, Jorge. Dale, Aú. ¡Dale, Nico! ¡Bien, Agu, bien! Tiene el mismo tallo. Dale, Nico, dale un poco más, Nico, dale. Dale, Jorge. Mirá lo que juegan nada más. ¡Ah! ¡Bien, Nico! ¡Bien! La pediste, Facu. Dale, la pediste buscala, dale. Hacelo correr al Nico. ¿Y eso qué fue? Bien. Codo arriba. Nico, ganamos. Otra más, toda la pelota arriba. Bien, vamos, Gurice. Bien. Dale.
Enzo, dale, Enzo, dale, Enzo, dale, Enzo. Dale, panda. Eso, obligalo, obligalo. La marca. Mire, levante la cabecita y mire. Afuera, afuera, afuera. Venila, Nico. Excelente. Nico. No te bloquees, Canico. Nico. Cortamos ahí, Nico, dale. Dale, Nico, dale, dale. Cerrá, cerrá. Dale, Facu. Cerramos, Tomás. Dale, Mati, llegamos, llegamos con Tuti, llegamos con todo. Tata, Juani, Juani. ¡Ey, sobre unos! Tranquilo, te quedes parado, parado, te quedes. Dale, dale. Dale, Afuera, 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 afuera igual. Pasalo, te quedes, pasalo, te quedes. Pasalo, te quedes. Dale, dale arriba. ¡Bolero! Bien, bien, bien igual, bien. Ah, está afuera, bien. Dale que no se va, hijo. Bien, Mati, bien. Ey, falta, se va cortando. Dale, Enzo, dale, Enzo, dale, Enzo. Se fue. Dale, Enzo, dale. Dale, Enzo, dale, Enzo. Ya lo quita. Dale que va, dale que va. Vamos a bajarla. ¡Sacalo, Tomás! ¡Sacalo, Tomás! Vamos, Mati, vamos. Cerramos, cerramos. El 10 ahí, Tomás. Bien, bien, bien. Yo pico todavía pensando en Bien, Facu, bien. ¡Sacalo! ¡Sacalo! Mati, la espalda. La línea, Mati, la línea, Mati. ¡Dale, Ala! ¡Dale, Nico! Ahí va, sigan, Lache. Dale, Mati, dale, Mati, que se le va, se le va, se le va. Se le va.
José. Ya va a salir. Tranquilo, ese. Ese. Abajo. ¿Qué condiciones? Ese. Dale, recuperamos, dale. Dale, se ganamos arriba. Ya, Luquita, dale. Dale, Luca. Bien, Nico, dale, seguila, Nico. Dale, que le gana, hijo, dale. Dale, que le gana, hijo. Eso. La marca. Bien, ¿viste? Nico. La marca, Luca. Que no sale ninguno, dale. Está sobrando uno, Luca. O Matías. Matías, agarralo vos que Lucas se abra. Dale. Nico, queda libre. Que no salgan ahí, dale. La marca, dale. Que siente la marca, dale, Nico, seguilo. Bien. Eso. Dale, Luca. ¡Sacalo, Josué, sacalo! Tranquilo, Mati, tranquilo. Dale, Ezequiel. Acá. Ah, offside. Offside. Ezequiel. Dale. Eso, toco. Abrí la calle. ¡Lleva! ¡Saque! ¡Te lleva el Mati! Excelente, Mati. Ganamos solo, ahí. Lo tiraron, falta. Dale, hijo. Dale, Nico, metete, Nico. Dale, hijo. Sin miedo. Cambio, línea. ¿Qué pasó, Hugo? ¿Estamos bien? ¿Sí? Bien, Alan, bien. Tomás está quedando enganchado, Tomás. Excelente, Mati. Dale, Abu, lo comiste ahí. Vamos a salir, chiquilines. Dale, Lucas. ¡Sacalo, Mati! ¡Dale ese, Salimos, ¡Salimos, dale! Mati, salí. ¡Sácalo! ¡Tomás! Dale, Abu. Tírasela. Bien. Dale, enganchá. Dice.
De vuelta, Nico, de vuelta. Queda ahí, chiquilines, vamos. Es más cante que yo. Ahí, está ahí, está ahí. Dale, eso. ¡Sacalo, Tomás! Nico, ahí, Nico. Queda ahí. ¡Sacamos la corta! Dale arriba, dale. Bueno, porque si ella la puede meter, no Eso. Dale, Nico, dale, Nico. Si vos sabés, bien. Talita. Dale, Nico, de vuelta. Está bien igual, dale. Mejor. Dejalo que se aburra todo el día. ¡Vamos, Villa Española, vamos! Ah, igual, bien igual. Nos vamos para que diga uno y ahí cantamos. Dale, amigo, tenés que llegar. Bien. Amigo, bien metida esa pelota, bien. Va, Mati. ¡Bolero! No, esperá, hijo. Ya le quiero ganar, si no pasan la mitad de la cancha. ¡Dale que va, Nahuel! Dale, Nahuel. Eso, Nahuel. Bien, cuerpo eso. Seguimos igual. Eso. Dale. Bien, Nela. ¡Vamos, arriba, vamos! ¡Fuerza! ¡Bien, Mauricio, bien! Dale. Mira. Dale, Nahuel. Dale, Mati, ayuda, Mati. Enzo. Bati.
Hay que cerrar la segunda patada. Dale, mi horror, dale. Está bien igual. Tranquilo. Brian, baja la pelota. Baja la pelota, Bra. Por alto no juega. Bien, bien, Luca. Segura todas. Ezequiel. Nico. Mati, andándote al medio, dejalo si está adelantado. Luca, ahí. Bien, vamos, bien. ¡Despierto, hijo! ¡Eso! Bien, Jorge. Vamos, Ezequiel. Ahí, dale, te metes ahí. Despierto, Jorge. Bien, Ala. Jorge, atento al pelotazo largo, Sí, Jorge. Dale eso. Dale eso. Bien. Dale, Nahuel, llegaste. Llegaste, Nahuel, dale, pasalo. Pasalo. Solo. Dale. Nos damos vuelta, miramos la pelota. Nos damos... Luca, la marca. La marca acá, ¿quién agarra acá? Vamos a encimarlo. Dale. Ahí, hijo, erra. Baje. Sí, te digo. Baje. Le tengo fe a mí. Dale, hijo. Mati, saca vos. Tranqui. Eso. No, eso, dejá. Llévalo, eso, llévalo con la punta. Dale eso. Cuidá la pelota, papá. Eso, Nico, eso. La quiero. Eso. Vamos, Mati, metete ahí, Mati. ¡Salgan del morbujo ahí! Eran 2 contra 1. No seas malo. No seas malo porque eran 2 contra 1. Tenías que haber cobrado antes. Dale que ganaste, hijo. Bien, excelente, hijo. Dale, Lupito, se te pasa, ¿verdad? Creo que tiran las patas, ¿no? Dice, vamos, apretá atención ahí. Hasta acá. Tranquilo nosotros. Dale, hijo. Vamos, ese. ¿De qué se ríe, Matías? Ayuda a Luca también, mirá. Dale, ese. Vamos, Mati. ¡Salgan de ahí! ¡Sacamos! Ya terminaron, pues. Dejalo.